Ҫывӑх ҫынсем, юлташсем, туссем, хӑнасем, Виталий Петрович ҫуралнӑ ҫӗртен килнӗ хаклӑ ҫыннӑмӑрсем. Виталий Петрович ҫуралнӑранпа темиҫе кун ҫитрӗ. Паян эпир пӗрле пуҫтарсах терӗмӗр. Вӑл пирӗн ҫине пӑхсан, эпир ун ҫине пӑхсан чӑваш йӑлипе, асатте-асаннесем каланипе чыс туни вӑл пирӗн халӑхшӑн, пирӗн нацишӗн пысӑк япала, пысӑк пулӑм. Чӑвашсен паллӑ тӗпчевҫи, ҫыравҫи, педагогӗ, краевечӗ, фольклористикӗ, культурологӗ, наци аталанӑвӗн кӗрешекенӗ, этемлӗх аталанӑвӗнчи икӗ ҫирӗммӗшпе ҫирӗмпӗмӗш ӗмӗр ҫынни, хаклӑ Виталий Петрович. Эпир сире кӗтсе илсе сывлӑх сунатпӑр, кӑмӑл тӑватпӑр, сире юратса, кӑмӑл туса пӗр сӑмах каласшӑн манӑн. Нумай пулмасть пирӗн пата килнӗччӗ чӑвашсен паллӑ скульпторӗ Владимир Нагорнов. Вӑл мана ҫав пек калама ыйтрӗ. Тетчӗ хаҫатшӑн Чӗмпӗр чӑвашсемпе. Тутарстанра пурӑнакан туссенчен, ентешлӗхрен, чӑваш интеллигенчӗсенчен эпӗ сире, сире тесе каласшӑн ӗнтӗ вӑл, Виталий Петровича, вӑл сӑнарланӑ сӑнарне парнелет, тархасшӑн уҫма ыйтатӑп. Хаклӑ Виталий Петрович, Эпӗ ҫак сӑмахсемпе наука конференцийӗ уҫӑлнӑ тесе сиртен сӑмах ыйтасшӑн. Эсир сӑмах парсассӑн, эсир сӑмах каласан, эсир ирӗк парсассӑн конференци чӑнах уҫӑлнӑ тесе шутлӑпӑр. Малтанхи сӑмах сире тархасшӑн. Хаклӑ тӑвансем, йӑхташсем, тӑван халӑх ывӑлӗ-хӗрӗ. Паян эпир чӑваш халӑхӗн умра тӑракан хӑш-пӗр ыйтӑвӗсем ҫинчен калаҫма палӑртнӑччӗ. Конференцире калас текен ҫынсем те йышлӑ. Анчах та куратӑп та, сирӗн ҫине пӑхатӑп та, ҫумри юлташсем ҫине паян ӗнтӗ ӑслӑлӑх ҫинчен мар пуль, хитре ҫанталӑкпа хамӑр кӑмӑл ҫинчен уяв майлӑ калаҫма лекет пуль. Апла пулин те эпӗ темиҫе ыйтӑва хускатасшӑн. Мӗншӗн кӑҫал мӗнпур тӗнчери чӑвашсен тӑваттӑмӗш форумне пуҫтарӑнмалла. Хаҫатран эсир пӗлтӗр пуль вӑл ҫулла пулать. Чӑваш патшалӑхлӑхӗ кунӗ умӗн июнӗн 22, 23-мӗшӗнче, 24-мӗшӗнче эпир патшалӑх кунне ирттеретпӗр. Ун умӗн пирӗн конгресӑн хатӗрленес пулать. Докладсем ушкӑнпа тунӑскерсем пулмалла халь палӑртнӑ тӑрӑх. Ум сӑмахӗ малтан чӑваш халӑхӗн чӑваш пурӑнакан ҫӗрсен геополитика лару-тӑрӑвӗ ҫинчен ҫӗлӗк пек калаҫу. Ун хыҫҫӑн вара чӑваш кунтӑрӑмӗ историн авалхи тымарӗсем ҫинчен калаҫу пулмалла. Ку ыйтӑва тӗп ыйтӑва Василий Владимирович Дмитриев профессор хатӗрлеме килӗшрӗ, вӑл пӗтӗмпех материалсем пуҫтарать. Унтан вара тепри вӑл тӑван чӗлхе, тӑван вӗрентӳ, шкул, ача-пӑча пахчисен пурнӑҫӗ ҫинчен тепӗр калаҫу. Тата ытти калаҫусем пулаҫ. Тепри чӑваш халӑхӗн сывлӑхӗ. Кунти Чӑваш Республикинчи кӑна мар, пӗтӗм тӗнчере чӑваш ачисем, чӑваш инкисемпе хӑтисем, карчӑк-кӗрчӗкӗ мӗнле сывлӑхпа пурӑнать, хальхи пекех пулсассӑн ӑҫта пырса ҫитет вӑл, улӑп пек пулать-и е пигмей пек хӑрӑлса типсе килсе пӗтет-и, ҫавӑн ҫинчен калаҫу тӑвасшӑн. Пире май килет пулсассӑн эпир ӑна икӗ тӗрлӗ пӑхтарасшӑн. Малтан калать, шаралӑхри пӗр аслӑ тӳре килӗшет пулсассӑн, ун куҫӗпе мӗнле курӑнать ҫак ыйту? Ӑна хирӗҫ вара хамӑр енчен тепӗр ҫынна кӑларатпӑр. Вӑл майлӑ та калама пултарать, вӑл хирӗҫле те калама пултарать. Мӗнле фактсем, мӗнле тӗслӗхсем пуррипе. Ку пирӗн ӗмӗт. Ҫавӑн умӗн эпир халь хатӗрленмелле ыйтӑва лартмалла тесе пӗчӗк конференци тӑвас терӗмӗр. Конференцин пуҫалӑвӗ нумай, эсир пӗлетӗр. Ҫитес вӑхӑтрах Петр Николаевич Осиповӑн ҫӗршывӗ, Василий Иванович Краснов-Аслин ҫӗршывӗ, хамӑр, хамӑр пайра ӗҫленӗ Ефросинь Сергеевич Сидоров, Сергеевна Сидорова фольклористӑн уявӗ, унтан кайран пӗлетӗр, общество, патшалӑх, тӗн, тӗн православи 2000 ҫулпе ҫыхӑннӑ уявсем. 2000-мӗш ҫул, хӑвӑрах куратӑр, чӑваш ҫыннишӗн пуҫ тавра ҫавӑрса шухӑшласа калаҫмалли вӑхӑт. Манӑн сӑмах наци ӑнкарулӑхӗпе ӑс-хакӑлӗ ҫинчен. Ӑнкарулӑх тесе эпӗ халӑхӑн сознанине, наци психологине, вӑл шутра халӑхсене хӑй мӗнле ӑнланнине, мӗнле хакланине калатӑп. Наци ӑнкарулӑхӗнче, наци сознанийӗнче тӗп вырӑнта халӑх хӑйне мӗнле хак пани, самосознани, хӑйӗн пӗр пӗтӗм тӗллевӗсене, интересӗн мӗнле палӑртни, ытти халӑхсеннипе танлаштарсан хӑйне виҫме пӗлни, хӑй мӗнле лару-тӑрура пурӑннине, лайӑх-и начар пурӑннине ыттисемпе танлаштарса хак хума пӗлни. Пур-и ҫак туйӑм пирӗн халӑхӑн ҫук-и? Нацин карлукне халӑх хӑйне ыттисем хушшинче уйӑрса хак пани ҫеҫ мар, вӑл мӗнле идейӑсемпе пурӑнни, вырӑнпа вӑхӑтне кура таврари ӗҫ-пуҫа хӑйӗн интересне кура хаклани, ытти этноссен социаллӑ интересӗсемпе, политикӑпа патшалӑхри ӑс-хакӑл ӗҫӗнчи, культурӑри ӗҫсене тишкерме пӗлни те кӗрет. Наци хӑй евӗрлӗ тата ытти тӗнче картишӗнче мӗнле курӑннине, кирли-кирлемине, эпир ыттисене мӗнле курӑнни, пирӗн ҫынсем мӗнле пӑхнине хак пама пӗлни те кӗрет. Ку пысӑк ӗҫ шутлатӑп эпӗ. Никама та хӑлхаран туртса паттӑра кӑларма ҫук. Ҫын хӑйне хӑй ҫирӗп тытмасть пулсан, хӑйне хӑй вӑл ӑмӑрткайӑк пек пулас темест пулсассӑн, ӑна хӑть куккӑшӗ темле ҫӗклетӗр, вӑл пурпӗрех йӗпе шӑши шайӗнчех юлать. Мӗнле хаклатпӑр эпир хамӑра? Паллах, пирӗн истори, пӗлӳ, чӗлхе авал пулнине халь пурсӑмӑр та лайӑх ӑнланатпӑр. Студентсене те калаҫнӑ, шкулта учительсем ҫаплах вӗрентеҫҫӗ. Эпир авалхи халӑх, пирӗн чӗлхе питӗ пуян тесе, анчах ку вӑл ҫителӗксӗр. Ӑна пирӗн тӗнче курмалла, тӗнче ҫав эпир шутланӑ пек шутлакан тумашкӑн хӑюлӑх та, хал та, ҫыннисем те кирлӗ. Эп сӑнанӑ хальлӗхе вӑл пирӗн ҫителӗксӗр, шутсӑрах ҫителӗксӗр. Чӑваш историйӗсем Никольский, Комиссаров, ун хыҫҫӑн ыттисем, хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ Василий Федорович Каховский, Василий Федорович Дмитриев историсем тӗрӗссине нумай каларӗҫ. Анчах та вӑл пӗтӗмпех тӗрӗс тесе эпир йышӑнаймастпӑр. Вӑл хӑрах енлӗ тӗрӗслӗх кӑна-ха. Тарӑнрах пайне пирӗн халь хӑйсем тӗллӗн шыракан, пуҫласа любительсем кӑна калама тӑрӑшаҫҫӗ. Шумер патне кӗрсе каҫ, кунсем патне, этруссем патне чӗлхе, археологи, ытти япаласем шыраҫҫӗ. Тӗрӗс-и тӗрӗс мар-и, анчах ӑнсӑртран ним ҫук ҫӗрте чӑх та тусан чаваламасть. Пӗрчӗ тупӑнса кӑна чавать, эппин пӗрчисем унта тупӑнаҫҫӗ. Ӑна ҫине тӑрса шырамаллах. Чӑваш чӗлхин историне кӑна пӗлни ҫырлахтармасть. Чӗлхе историне вырӑнсен, ҫырмасен, шывсен, ялсен историне вулас текенсем нумайланчӗҫ, а тӗрӗс вулама пуҫламан-ха. Ну, тӗрӗс вулама пуҫласси курӑнсах тӑрать. Кунтах ман каласа хурас килет, самосознани ҫинчен каланӑ чухне хамӑр хушӑри нишлӗх, мы чуваши дураки тесе юрласа ҫӳрени, шутлап та чӑвашах юрламасть пуль тет. Ӑна ахӑртнех чӑвашран тухнӑ чӑваш мар тӑшман юрлать пуль тет. Ӗнтӗ ку юрӑ литературӑна кӗрсе карӗ. Эп ӗнтӗ Ӗмӗрте те ун пек шутламан, чӑваш ухмах тесе, халь те ун пек юрлаттарас килмест. Ку сӑмаха ҫавӑрса курмалла, кам ун пек юрласа ҫӳрет, сӑмса урлӑ ҫапмалла ним вӑтанса тӑмасӑр. Урӑх вӑл сӑмах хамӑртан ан тухтӑр. Халӗ хапхасем уҫӑлчӗҫ, чӑвашӑн тӗнчене тухсах ҫӳремелле. Пирӗн вӗреннӗ ҫынсем ҫӳреҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа тепӗр чухне хивре те калаҫаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен тӗнчере ҫынсем, халӑхсем хӑйсене питӗ танлӑ, мӑнкӑмӑллӑ виҫеллӗ тытаҫҫӗ. А чӑваш ялне кайсассӑн пире пурри те ҫитет, ҫуккишӗн те макӑрмастпӑр тесе ҫӳреҫҫӗ. Ку вӑл тӗрӗс мар япала. Вӑл юрӑхлӑ пулнӑ. Эпир ют халӑхсен, ют патшалӑхсен пусмӑрӗ айӗнче пурӑннӑ чухне, пире таптанӑ чухне, чӗррӗн пирӗн мӑчавӑрсене, юмӑҫсене вӗлермесӗрех шырлана пӑрахса витсе хунӑ чухне вӑл юрӑхлӑ пулнӑ. Пуҫа пӗкнипе эпир упранса юлнӑ. Тайма пуҫа кӗҫ витмен тени ҫав ӗнтӗ вӑл. Халь урӑх самана. Ман шутпа халь 21-мӗш ӗмӗр пуҫланчӗ, эп историе те, авалхи ӗмӗре, хальхи ӗмӗре те эпӗ нульрен пуҫлап та, нульрен, этем те нульрен чутне тухиччен аталанса пырать те. Историксем калаҫҫӗ, тепӗр ҫулталӑктан тин пуҫлаҫҫӗ. Маншӑн пуҫланнӑ вӑл 21-мӗш ӗмӗр. Ҫавӑнпа пирӗн урӑхла, ҫӗнӗлле. Пӑхмаллах, тӗнче тӑрӑх хамӑр курса ҫӳремелле. Мӗнле пурӑнаҫҫӗ ытти халӑхсем? Мӗншӗн Чулхулара е Чӗмпӗрте ӗҫ укҫи икӗ хут пысӑкрах Чӑваш Республикинчен? Хӑй куртӑр та хӑйне ӗнтӗ. Е мӗншӗн Тюменьре кунтинчен лайӑхрах? Е мӗншӗн Мускавра пӗтӗм тӗнче укҫи ҫаврӑнать, а Шупашкара вӑл нимле те килсе ҫакланасшӑн мар? Хӑй ҫыртса пӑхмасӑр чӑваш тутине пӗлмест, ӑнланмасть. Уйрӑмах пирӗн ял, ялти вӗрентӳҫӗсем. Вӗсене хӳтлесе мӑн тем пек калас килет те ӗнтӗ, мӗн тӑвас тен, ҫил вӗрнипе йӗмҫӗтлет пулсассӑн вӗсене хӳтӗлеме йывӑр, анчах та вӗсен хӑйсен те хастарлӑхӗ кирлӗ. Чӑвашӑн нацин карӗ пӗтӗмӗшле хакласан интеллигенци витӗмӗ, каллех пӗтӗмӗшле хакласан, чӑваш ҫыравҫисен сасси, каллех ман шухӑшпа каласассӑн, паян ним чухлӗ савӑнмалӑх ҫук. Эпӗ кунта ман сӑна тӑмран ҫапса кӑларнӑшӑн мар е теветкел мана калать, ман сӑна ӳкернӗ хам кураймарӑм-ха. Уншӑн мар художниксене мухтасшӑн. Юлашки тапхӑр, чӗрӗлӳ тапхӑрӗнче чӑваш ӳнерҫисем, художниксем чӑннипех те малта пычӗҫ. Вӗсем тӳресене хирӗҫ калама та хӑрамарӗҫ, хӑйсен пултарулӑхӗпе чӑваша мухтама ӳркенмерӗҫ. Ҫыравҫӑсем ун пек мар. Мӗншӗн ҫыравҫӑсем патне карӑм эпӗ? Интеллигенцисӗр халӑх шухӑшне чӑмӑртаса, йӗркелесе ӑнлантарса паракан урӑх вӑй ҫук. Вӗсен тумалла ҫав ӗҫе. Эпӗ пин хут калатӑп, доярка, механизатор ҫав ӗҫпе ӗҫлемест. Вӑл ҫӑкӑр тӑвать. Вӑл тӑпра пулӑхне ӳстересшӗн. Интеллигенцин халӑх ӑсне пуҫтармалла. Кайранхи докладра Дмитрий Петрович калӗ-ха, ун шухӑшӗпе, тен, пирӗн интеллигенци самаях хӑватлӑ пуль. Ман шутпа вӑл питӗ те имшер, ҫӳхе сийлӗ тата юлашки вӑхӑтра те ватӑлнипе вӑл сутӑнчӑк иккенне курса пыратӑп. Чӑнласа наци интеллигенчӗ тӑван халӑхшӑн ятшӑн та, укҫашӑн та, ӑшӑ вырӑншӑн та сутӑнман чӑваш интеллигенци ачисем хам таврара. Эпӗ Акупирне пуҫласа кӑларатӑп. Ыттисем маншӑн чӑн-чӑн халӑх ывӑлӗсен шайне хӑпарнӑ пек курӑнмаҫҫӗ. Каҫар та уяв кунччен пек калама лайӑх мар, анчах та анчах та тӗрӗс сӑмах тӗрӗсех. Культурӑн социаллӑ нормисем пирки виҫ сӑмах калас килет. Кунта культура министерствинчен, вӗрентӳ министерствин ҫынсем пур. Ӑспурлӑха, культурӑна, пӗлӗве пуҫтарса вӗрентмесен вӑл нихҫан та пуҫтарӑнса пымасть. Эпӗ юлашки вӑхӑтра Шунталра, Самар облаҫӗнче, Ӗпхӳре, Пушкӑртстанра, Тутарстанра пултӑм. Ӗнтӗ Чӑваш районӗсенче, Каҫалта, Элӗкре, ытти ҫӗрте пултӑм. Ҫав тери тӑрӑшуллӑ учительсем. Ун пеккисемпеле савӑнса кӑна пурӑнмалла. Анчах та каҫарӑр каланӑшӑн пирӗн ертӳҫӗ шаралӑхсем хӑйсен тивӗҫне культура министерствинче, вӗрентӳ министерствинче тытса пыраймаҫҫӗ. Е кунта министр министрсем каланӑ малтан, тепӗр чухне юрист ен кун пек те курӑнать мана. Кӗнеке кӑларма, программа кӑларма вӗсен укҫа-тенкӗ ҫук. Пирӗн патра Чечня вӑрҫи мар вӗт, Чечняра укҫа юхать. Пирӗн патра та пӑртак пулмалла, ҫавнах кӑларма. Кӗнекесӗр юлнӑ, тетрадьсӗр юлнӑ халӑх вӑл. Халӑх мар вӑл. Эпир хамӑр карт ҫырӑвне миҫе ӗмӗр витӗр, миҫе халӑх пушмакӗ пусмӑр таканӗ айӗнчен хӑтарса хӑварнӑ та. Халь ҫак саманара ҫапла мӗскӗнленсе нишлӗ юлнине ӑнланма пултараймастӑп. Ӑна юлмалла та мар. Ун пек, ун пек чир ҫук. Вӑл тӳрлетен спид мар вӗт, хамӑртан килекен, хамӑр ача-пӑча ҫине, хамӑр малашне мӗнле пӑхнинчен килекен япала ҫеҫ. Выҫлӑх вӑхӑтӗнче Чӑваш пики палатине уҫма пултарнӑ. Чӑваш наци музейне уҫма пултарнӑ чӑвашсем. Ак ҫак культура институтне уҫма пултарнӑ. Академи уҫас ҫинчен калаҫнӑ. Выҫлӑх ҫулсенче. Халӗ пӗр ача-пӑча валли кӗнеке кӑлараймастпӑр, учителе хӑйӗн, библиотекарь хӑйӗн тивӗҫлӗ вырӑнне лартаймастпӑр. Шупашкар районӗнче пӗр тава тивӗҫлӗ библиотекарь ҫук. Хӑш-пӗрисем унта 25 ҫул ӗҫлеҫҫӗ. Халь муштпанӑ пулин те юлашки вӑхӑтра пӗлмест. Е пӗр-пӗр пенсионер пур-и? Хисеплеменне пӗлтерет вӑл. Тепӗр сӑмах шкул ҫинчен. Фольклор шайӗнчен чӑваш халӑхӗ хыпарҫӑ тетӗп. Халь кирек ӑҫта кайсан та Эпӗ Кемӗрта пулса куртӑм, инҫетри вырӑн юлашки вӑхӑтра. Унта чӑваш юрри, чӑваш тумӗ йӗркеллӗ, шӗкӗр Шупашкарӗнче хитререх. Вӑл шая эпир ӑнланса ҫитрӗмӗр. Халӗ тепри вӗренӳ шайӗ. Кашни чӑваш ялӗнче. Класӗ, шкулӗ уҫӑлмаллах. Тӑватӑ чӗлхе чӑваш ачин пӗлмеллех. Пушкӑртра пурӑнать, вырӑсла, чӑвашла, пушкӑртла, тутарла, ют чӗлхе. Шӑмӑршӑра пурӑнать, вӗсем халь те тӑват чӗлхе пӗлеҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи пуянлӑхне пӗлесси вӑл ытти чӗлхесемпе танлаштарнӑ ҫӗре. Саккӑрмӗш ҫултанпа калатӑп, чӑваш ачин тӑватӑ чӗлхе пӗлмелле. Калаҫма, сутса илме пасарта маххӑ памалла мар вӑл. Унсӑрӑн эпир тӗнче тухаймастпӑр. Пирӗн хальлӗхе тулай чӑваш шкулсемпе ӗҫлекен Яковлев пек инспектор ҫук. Патша империйӗн Золотницкий тытма укҫа-тенкӗ пулнӑ. Патша империйӗн Яковлева тытса тӑмашкӑн укҫа-тенкӗ пулнӑ. Пирӗн Россия Федерацийӗн Раҫҫейри чӑваш шкулӗсене пӑхса тӑракан инспектор тытма пӗр вырӑн ҫук. Вырӑнне пур, ҫыннисем пур, вӑл тӑвас теменни кӑна. А чӑваш интеллигент ҫав кирлӗ тесе калама хӑюлӑх ҫитереймест. Тепӗр чир Эпир йӑла-йӗркене манса пыратпӑр пулсассӑн, йӑла-йӗркесӗр халӑх населени куҫса каять, чӑваш пулма пӑрахать. Ял куҫ умӗнчех йӑшма пуҫларӗ. Пирӗн ӗмӗртен пынӑ тасалӑх йӑлисем куҫ умӗнчех йӑшаҫҫӗ. Ӗмӗрте пулман ҫарапакалӑх, нӗрсӗрлӗх ҫамрӑккисем ваттисене хисеплеменни те куҫ умӗнчех. Ку эп ача чухне пулман, сирӗн ачалӑхра та пулман пуль тетӗп. Кӑна чӑтма юрамасть. Ку ваттисен айӑпӗ. Манран аслӑрахсем, ман ӑрури ҫынсен айӑпӗ. Эпӗ те ятласа каламасть, пирӗн ӑрушӑн, ман умӗнхи ӑрушӑн ахаль те пурнӑҫ шутсӑр йывӑр пулчӗ. Атте-аннесем вӑрҫӑра асапланса ӳсрӗҫ, выҫӑллӑ-тутӑллӑ. Маҫаксем пирӗн каллех граждан вӑрҫинче вилнӗ, кулак, кулак тесе тӗрмене кайса пӗтнӗ. Пирӗн ӑс-хакӑла пуҫтарма хамӑра ҫын пек, ертӳҫӗ пек туйма вӑхӑт та, шухӑш та пулман. Эп хам ялти тӑвансенчен илсе пӑхатӑп. Вӗсем суха сухаланӑ, вунтӑваттӑрасем тракторпа ҫӳренӗ, лашапа ҫӳренӗ, вунпӗрте лаша килте турттарнӑ. Паллах, вӗсен май килмен. Ну, анчах та вӑл вӗсене хисеплемелле мар. Ҫак йӗпе сӑмса ачасем мат каласа вӗсене тӗртсе ярса хисепе хумасӑр вӑл эпир ҫӗрсе кайнине пӗлтерет. Наци конгресӗ чӑваш халӑх хуралҫи тумалла, ял мухтарӗ тумалла тесе темиҫе хут каларӗ, анчах никам та илтмест-ха. Ни госсовет илтмест, ни президент аппарачӗ илтмест. Кирлӗ мар, хирӗҫле япала мар-ҫке. Акӑ Самар облаҫӗнче пултӑм. Шунтал районӗнче унта пуҫлӑхӗ те, унӑн ҫумӗ те чӑвашсем, Петровпа Кудряшовсем. Мана Самар облаҫӗнчи хӑйсен район уставне кӑтартрӗҫ. Унта ял старости ҫине питӗ вирлӗ ҫырса хӑварнӑ. Унӑн питӗ пысӑк полномочисем. Вӑл депутат пек, ӗлӗкхи депутат пек, тӳлевсӗр ҫӳрет, таҫта кӗрсе тухайрать, укҫине параҫҫӗ. А пирӗн ма тумалла мар? Е юри чӑваш ялӗ ҫӗрсе хуҫасӑрланса пӗттӗр тетпӗр-и? Ялсенче старостисем пур. Яла тытса тӑракан кирлех, ҫемье тытса тӑракан кирлех. Вӗсен нимле ирӗк те паман. Укҫи те ҫук, Хисепӗ те ҫук, анчах кӗтӳ тытмалла, хапхине юсамалла, ӳсӗрсене кайса чармалла. Кӑна тума никам та чармасть, Раҫҫей чармасть. Кӑна хамӑрӑн ҫитменни кӑна чарса тӑрать. Вӑрӑма кайиччен кӗскенрех нимелӗх ҫинчен калас килет. Чӑваша ку таранччен нимелӗх туйӑмӗ тытса тӑнӑ. Халь эпир кашни хамӑрӑн киле кӗретпӗр ӗнтӗ, кашни укҫа пӗҫертме-пӗҫертме ҫапма тӑрӑшатпӑр. Ак мана каласа пачӗ Элӗкри учительсем, вӗт шкул ачи, хӗрача пулмалла, ҫамрӑкскер, ҫуллах кала, чӑтаймастӑп, ашшӗ-амӑшӗ ӗҫе, чӑтаймастӑп. Халь ҫакӑнса вилнӗ. Никама та кирлӗ мар, шкулне те, тӑвансен те. Малашне мӗн пулать кун пек кайсассӑн? Елӗк мӗнле пурӑн? Мӗншӗн чӑваш ҫыннисем кӗлмӗҫленсе ҫӳремен? Кӗлмӗҫе чӑвашсем ӗмӗртен тиркенӗ. Ыйтса ҫӳрекенсене. Тӑванӗ усрама илнӗ. Пиччӗшӗ илнӗ, шӑллӗ илнӗ ачисене. Шӑллӗ милек пулнӑ, пиччӗшӗ илнӗ тӑвансене. Тата чӑваш енӗпе тӑрӑхӗ пӗр усал ӗҫ турӑн пулса турмалан икӗ лайӑх тумалла. Пӗр ҫынна мантрӑн вӗлертнӗ сутӑртрӑн пулсассӑн икӗ тӑлӑха пӑхса ӳстермелле. Халь мӗншӗн пӗтеретпӗр? Уншӑн чухӑна юлмасть, уншӑн выҫҫа юлмастпӑр эпир. Вӑл эпир мӗнле пӑхнинчен хамӑршӑн ҫавӑнтан кӑна килет. Нимелӗх тӑвансем хушшинче, халӑх хушшинче, ял хушшинче патшалӑх шайӗпе те пулмалла нимелӗх. Ниме туйӑмӗ, пӗрлӗх туйӑмӗ. Мӗнле хаксем пирӗн халӑха мала кӑларма пултараҫҫӗ? Пӗрремӗшӗ – чӗлхе. Тӑван чӗлхе. Нимӗҫсемшӗн тӑван чӗлхе хаклӑ мар. Хаклӑ мар мар. Нимӗҫсем тӑван чӗлхене мала хурмаҫҫӗ. Вӗсемшӗн истори шӑпи пӗрремӗш вырӑнта. Еврейсемшӗн те тӑван чӗлхе мар. Вӗсем тӑван чӗлхене манса кайнӑ, вӗсем идиш, ивритне пӗлмеҫҫӗ, но вӗсем хӑйсем еврей пулнине пит ҫирӗп тытаҫҫӗ. Урӑх фактсем вӗсен. Пирӗн тӑван чӗлхе те, йӑласемпе йӗркесем те, историллӗ шӑпа та, наци характерӗ тӑваттӑшӗ те ҫак чи кирлӗ япаласем те наци туйӑмӗнче. Вӗсем пурте тӑваттӑшӗ те пирӗн халь ҫухалса пӗтмен. Пурте пур. Ӑна пирӗн хамӑрӑн ӑнланса, ӑнлантарса ҫитермелле кӑна. Сӑмахран, вырӑссем, тутарсем чӗлхепе чӑмӑртанаҫҫӗ, тукан хӗлпала. Казахсем, узбексем хӑйсен йӑлипе чӑмӑртанаҫҫӗ. А каларӑм, нимӗҫсемпе еврейсем вӗсемшӗн историллӗ шӑпа хаклӑ. Чӗлхине пӗлмеҫҫӗ, тӑвансен ҫухатнӑ, но историне пӗлнӗ пирки вӗсем хӑйсем кирек ӑҫта пулсан та вӗсем нимӗҫ, вӗсем еврей, вӗсем чӑмӑртан, вӗсем пӗр-пӗрне пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн телей пысӑкрах. Пирӗн тӑван чӗлхе хисепре халӑхра. Пирӗн йӑла-йӗрке хисепре халь эпир ҫук тетпӗр, тӗрӗс мар вӑл. Пирӗн халь йӑла-йӗрке ялта пӗтмен-ха. Ӗҫесси, ҫиесси, хӑна-вӗрле пуҫтарасси, ӗҫе тухасси, мӗн хыҫҫӑн мӗн пуласси йӑлтах хамӑр йӑла-йӗркепе. Вӑрттӑн кӑна пулать. Эсир ан шутлӑр, вот чӳк тунӑ та, така пуснӑ та, вот тин йӑла тытаҫҫӗ. Вӑл ҫиелти пайӗ кӑна вӑл. Хоть ма тем калӑр та, эпир буддизмпа или мусульман тӗнӗпе, или даже пӗтӗмпех православи тӗнӗпе те пурӑнмастпӑр. Пирӗн халӑх тӗнпе пурӑнакан халӑх мар, анчах йӑла-йӗрке пирӗн пур. Историллӗ шӑпа пире эпир пӗлмен пирки кӑна пире пӑртак йӑвашлать. Истори шӑпана лайӑхрах пӗлес пулсассӑн, чӑнласа хамӑр историне, эпир тата мӑнаҫлӑрах, тата ҫирӗпрех пулнӑ пулӑттӑмӑр. Наци характерӗ те пирӗн начар мар. Чӑваш йӑваш тени тӗрӗс мар вӑл. Тӑхӑр ӗмӗр пуҫ каснӑ чухне кӑна эпир пуҫа тытнӑ, мӗнпур паттӑрсем вӗлерсе пӗтернӗ хыҫҫӑн. Чӑваш йӑваш пулнӑ пулсан, чӑваш инкеклӗ пулнӑ пулсан Сталин хӑй патне хурала чӑваш ачисене илмен пулӗччӗ. Чӑваш ачисем вӑрҫӑсенче ҫавӑн чухлӗ паттӑрлӑх илмен пулӗччӗҫ. Герой ятне илмен пулӗччӗ. Чечняра кӑна памасть, Дагестанра кӑна памасть чӑвашсен герой ятне. А вилме вӗсем вилеҫҫӗ. Вӑл каллех политика. Тӑван ҫӗршыва сыхланӑ чухне чӑваш ачисем чылай халӑхсенчен процентӗнчен ытларах паттӑрсем тӑратнӑ. Вӗсем пурте илни, тивӗҫлисем пурте илни мар-ха вӑл. Эппин, пирӗн наци туйӑмӗ те, наци характерӗ те пирӗн ҫирӗпех. Тепӗр сӑмах. Нумай калаҫатпӑр эпир чӑваш ҫемйисем йӑли-йӗрки пирки ют халӑхран арӑм упӑшка илмелле-илмелле мар-и? Ку пустуй калаҫу. Юркин вӑхӑтӗнче пиҫнӗ тутасем калаҫни, вӑл калав вулан пулсассӑн. Чӑваш нихҫан та ют халӑха тиркемен. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те, унччен те чӑваш ялне килнӗ Мускав-и вӑл, Минск-и вӑл, урӑхсен килнӗ майрасем чиперех чӑвашла калаҫаҫҫӗ, тирпейлӗрех те пурӑнаҫҫӗ, тирпейлӗрех те калаҫаҫҫӗ. Ун пекки ҫӗр тӗслӗх. Эппин, халӗ те пирӗн вӑл енчен пӑхмалла мар. Мӗн чухлӗ пире тивӗҫтерекен, пире килӗштерекен, ӗҫрен хӑраман, пире хисеплекен арҫын пур-и, майра пур-и, йӑлтах чӑваша ҫавӑрмалла, йӑлт туртса илмелле вӗсене. Тепӗр сӑмах, чӑваш тӗнчине пӗрлештермешкӗн Кемӗртан, Камчаткӑран, Мускавран, Калининградран, Белоруссинчен, та Украинӑран, та чӑвашсем пур хутшӑнса тӑмалла, хӗр памалла, хӗр илмелле. Темиҫе хут калатӑп. Эпир пӗр савӑтри, пӗрлешсе тӑракан ик савӑтри, аншарла юхтаракан савӑтри пек пӗртен пӗртен куҫса тӑмалла. Халӑх ют пек туймалла мар. Вара эпир тата хӑватлӑрах пулатпӑр. Ман шутпа, паянхи лозунг ҫав пулмалла та. А то чӑваш идейи, чӑваш темскер паянхи пӗрремӗш задача ҫул. Пирӗн чӑвашсен мӗнпур ҫӗрти, тӗрлӗ ҫӗрти чӑвашсем пайӑрланса чӑмӑртанмалла. Хусанкай каланӑ чӑвашсем чӑмӑртанӑр, эпӗ калап чӑвашсем пайӑрланса чӑмӑртанӑр. Пайӑр ячӗ мӗнесӗр пӗлеттӗр, имя собственное. Тюмень чӑвашӗсен, Пенза чӑвашӗсен, Калининград чӑвашӗсен хӑйсен ятне тупмалла. Эпир Самар чӑвашӗ, эпир Пушкӑрт чӑвашӗ тесе мухтанса ҫӳретчӗр. Вӗсем ҫав патне ҫитрӗмӗр. Унта хӑйсен культура автономисем пур, вӗсен ячӗсем пур, вӗсен представителӗсем пур, вӗсен тытӑмӗ пур. Вара ҫав тытӑм пӗрлешет. Пайӑрланса чӑмӑртаннӑ чӑваша тӗнче пӗтереймӗ, ҫӗр сирпӗнсе кайсан кӑна пӗтетпӗр. Ҫапла вара сӑмаха вӗҫлетӗп, вӑрмана кайрӗ. Умра тӗллевсем ҫутӑ. Эпир имшер халӑх мар. Тавах сире итленӗшӗн, ҫакна пуҫтарнӑшӑн. Тӑвансем, хисеплӗ Виталий Петрович, паян чӑнах та Виталий Петрович кӑна мар, пӗтӗм чӑваш халӑхӗн уявӗ тесе калас килет. Вӑл чӑннипех те ҫаплах. Мӗншӗн тесессӗн Виталий Петрович тунӑ тӑвакан ӗҫ ҫав тери пархатарлӑ, ҫав тери вышкайсӑр пысӑк ӗҫ. Ӑна хакланӑ, хаклаҫҫӗ, малашне те хаклӗҫ. Анчах та паянхи кун чи ҫӳллӗ шайра сумлӑн хаклакан ҫын вӑл пирӗн республикӑн президенчӗ Николай Васильевич Федоров. Хисеплӗ Виталий Петрович, Виталий Петрович Никитин Станьяла Чӑваш Республикин вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята панӑ хутне, патшалӑх наградине тӳрӗ хутне халӗ Виталий Петрович сире парасшӑн тата унӑн медальне медальне сире ҫакса ярар. Президента тав ту. Тӑватӑ хутчен карҫынккана пӑрахнӑ характеристика тухнӑ вӗсем. Кам купса ларнӑ пӗлме, ҫав ҫынна тавлашнӑ эпӗ. Тата хам ятран ҫакӑнта килнӗ чухне, Виталий Петрович, сан пек йӗркесем ҫуралчӗҫ. Чӑн, чӑн шурсухал пулас килсессӗн, сухал кӑвак пулни сахал. Ҫапах калатпӑр ӳстермесӗр, эс чӑннипех те шурсухал. Поэт ятне памасть поэзи, унта ӗҫлес пулать пайтах. Ҫапах та поэтах пуль эсӗ, ҫапла, эс чӑн та поэтах. Ӑсчах ятне илме ансат-и? Пачах та ансат мар, анчах Эс кунсерен ӑс-тӑн ӑсатӑн, апла эс, чӑннипех, ӑсчах. Станьял тесен вара хальхаҫҫӑн кашни каян та килекен чун-чӗререн ҫапла калать-ҫке, тайма пуҫах вӗрентекен. Ырӑ кун, хисеплӗ юлташсем, тӑвансем, хаклӑ Виталий Петрович. Паян Пирӗн республикӑра, тӗп хулара питӗ паллӑран та паллӑ, паллӑ кун, паллӑ уяв. Паллӑ чӑваш поэчӗ Смолин каланӑ сӑмах хыҫҫӑн калама та йывӑр-ха ӗнтӗ. Вӑл веҫех каласа пачӗ пуль. Пачӗ пуль. Мӗншӗн пан чӑнах та ҫавӑн пек паллӑ кун Виталий Петрович тӗпчевҫӗ, журналист, утмӑл ҫул тултарнӑ. Паян республикӑра республикӑра мӗнле мӗнле ҫын ӑна каласа каласа тӑмасӑрах та ӗнтӗ вӑрӑм сӑмах каламасӑрах Лев Патримонович Кураков Чӑваш патшалӑх канашӗ канашӗн председателӗ депутатсен Хисеп грамотине пама ирӗк парӑр мана. Хисеп грамоти ӑслӑлӑхпа педагогика ӗҫӗнчи ҫитӗнӳсемшӗн тата общество ӗҫне хастар хутшӑннӑшӑн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Президиумӗн йышӑнӑвӗпе Виталий Петрович Никитина Станьяла Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Хисеп грамотипе наградӑланӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Лев Патримонович Кураков. Ҫирӗп сывлӑх, телей. Виталий Петрович хӑй ӗмӗрне палӑртнӑ ҫутта кӑларас ӗҫе панӑ, ҫавӑнпа та Ҫутӗҫ министерстви Валерий Васильевич. Хаклӑ Виталий Петрович, юлташсем, тӑвансем! Паян чӑнах та ӗнтӗ чӑваш халӑхӗшӗн ҫав тери пысӑк паллӑ кун. Пирӗн хушӑмӑрта чӑваш улӑхӗ тӑрать. Ун ҫине пӑхса эпир, ун ҫине уна курса ӑмсанатпӑр ӑна, савӑнатпӑр. Пурте савӑнатпӑр. Кунта паян ӗнтӗ. Патшалӑх енӗпе ӗҫлекен пирӗн ертсе пыракан пысӑк ҫынсем ӑна саламларӗҫ. Анчах та паян пирӗн ҫавна палӑртас килет. Чӑвашлӑха ҫӗклес тесессӗн пирӗн чӑвашлӑха вӗрентес пулать. Чӑваш ачисене ҫамрӑкран харпӑр хӑйне пӗлме, харпӑр хӑйшӗн, тӑван халӑхӗшӗн савӑнма вӗрентес пулать. Ӑмсанма вӗрентес пулать, кӑтартма харпӑр хӑйне вӗрентес пулать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак ӗҫсене паянхи кунта ӑслӑлӑх ҫыннисенчен илсессӗн, учительсене илсессӗн, вӗрентекен ҫынсене илсессӗн Виталий Петрович чи паллӑ ҫынсенчен пӗри пулса тӑрать. Вӑл ҫав тери нумай пирӗн ачасемшӗн ӗҫлет, вӑйне, ӑсне шеллемест. Вӑл тӑрӑшнипе пирӗн республикӑра, республикӑра анчах мар, ытти ҫӗрте пурӑнакан чӑваш ачисем те чӑвашла калаҫма вӗренеҫҫӗ, чӑвашла юрлама вӗренеҫҫӗ, чӑвашла сӑвӑсем вулама вӗренеҫҫӗ тата чӑвашла сӑвӑсем ҫырма вӗренеҫҫӗ. Ҫавна палӑртса ӗнтӗ унпа пӗрле пӗр савӑнатпӑр, Пӗтӗм ачасем, пӗтӗм учительсем, пӗтӗм интеллигенци, чӑваш интеллигенцийӗ паян ӑшӗнче Виталий Петровича чун-чӗререн тав тӑвать. Ҫавна кура пирӗн министерство хӑйӗн Хисеп грамотине ҫырса хатӗрлерӗ, мана ӑна Виталий Петровича пама хушса ячӗҫ. Ҫав грамотӑна халь ӗнтӗ вуламастӑп. Вӑл ҫав тери ӑшшӑн ҫырнӑ. Виталий Петрович вӑхӑт пулсассӑн вулӗ. Ӑна ҫак грамотӑна пама ирӗк парсамӑрччӗ. Виталий Петрович, эпир пӗлетпӗр, эсир час-час шкулсене тухса ҫӳретӗр. Шкулсене тухса ҫӳренӗ чухне шкул сехечӗсем пирӗн алри сехетсем пек шаккамаҫҫӗ. Шкул сехечӗсем вӗсем уйрӑммӑн шаккаҫҫӗ. Вӗсем малашлӑха кӑтартаҫҫӗ. Ҫавна кура ял шкулӗсене тухса ҫӳреме, ытти ҫӗрте пурӑнакан ачасем патне ҫӳренӗ чухне ҫыхса тухма эпир паян сире уйрӑм сехет, пурнӑҫӑн пуласлӑх сехетне парас терӗмӗр. Михаил Николаевич, сире вӑйлӑ ятларӗ, хисеплесе юратса ятларӗ Станьял. Хисеплӗ туссем, хисеплӗ тӑвансем, хисеплӗ Виталий Петрович. Паян Чӑваш Республикин культура пурнӑҫӗнче чӑннипе те питӗ, питӗ паллӑ кун. Виталий Петрович 60 ҫул тултарать. Анчах та ун ҫине пӑхатӑн та тӗлӗнсе ларатӑн. Вӑл пӗр-ик кун калла вӑрӑмрах сухалччӗ. Вӑл 60 ҫын, 60 ҫулти ҫын манрах пурӑнатчӗ. Паян вӑл 50 ҫул, 50 ҫулхи ҫын пек. Сухалне хырса пӑрахсан вӑл 40 ҫулхи ҫын пек. Мӗншӗн вӑл мӗншӗн вӑл ҫамрӑк-ха? Мӗншӗн тесен вӑл хӑйӗн пӗтӗм пурнӑҫне культурӑпа, наци ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Чӑннипех те вӑл вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑнах ҫав ӗҫпе ӗҫлеме пуҫланӑ та паянхи кунчченех хӑйӗн пӗтӗм вӑйне-халне, хӑйӗн ӑс-тӑнне ҫав енпе парса ӗҫлет. Эп кӑна ҫил те пултӑрап. Халь ҫеҫ Мускавран килтӗмӗр, унччен Пушкӑртран пултӑмӑр тата ытти ҫӗрте те пултӑмӑр. Пӗтӗм ҫӗртех Виталий Петровича пӗлсе питӗ ӑшӑ сӑмахсем калаҫҫӗ. Вӑл чӑннипех те тӗрӗссипе каласан ун ҫитмен вырӑн юлман та пуль ҫав. Эп хам университет вӗренчине астӑватӑп, ҫил ҫунат объединение пурччӗ. Вӑл как раз Виталий Петрович пуҫарса янӑ ҫын ӗнтӗ вӑл. Ҫав ҫил ҫунатран кунта чылай поэтсем лараҫҫӗ, чылай паллӑ ҫынсем лараҫҫӗ. Каламаллах ӗнтӗ, Виталий Петровичӑн тӳпи унта ҫав тери пысӑк. Пире Владимир Александрович каларӗ ӗнтӗ, Виталий Петрович вӑл тӳртен те калама пултарать терӗ. Чӑннипех те, вӑл паллӑ ученӑй, ҫавӑнпа та вӑл тӳртен те калама пултарать. Тӳртен калани вӑл кирлӗ вӑл. Яланах мӗнле калас, чӗкӗ-мана калани вӑл ҫынна лӑплантарать те шухӑшлаттарма пӑртак чарать тен пек ӗнтӗ. Вӑл каласан урӑхларах пурнӑҫне, урӑхла шутлан. Ҫавӑнпа Виталий Петрович ҫаплах пулӑр малашне те. Ан пӑхӑр. Мӗншӗн тесен эсӗ калани вӑл пӗтӗмпех чӑвашлӑхшӑн. Мӗн калас, Виталий Петрович, эпир те питӗ ӑшӑ сӑмахсем, пирӗн культура министрӗ питӗ ӑшӑ сӑмахсем ҫырса сире ҫак папкӑна пама ыйтрӗ. Ҫавӑнпа та эпир сире ырӑх-сывлӑх сунасшӑн, малашне те пӗрле ӗҫлеме сунасшӑн. Вӑл чӑннипех те пирӗн тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсенче питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Кунта паян каламарӗҫ ӗнтӗ, Раҫҫейӗн пӗтӗм халӑхсен ассамблейин членӗ пулса та унта ҫавӑнта ӗҫлет. Вӑл чӑвашшӑн чӑвашла чӑвашла ҫеҫ мар, пӗтӗм Раҫҫей шайӗпе ӗҫлекен ҫын. Тавах сире, малашне ҫаплах пулӑр. Виталий Петрович 50 ҫул хушши явапли йӑлана тытса пырать. Нулля пьесин пӗр кун та ҫырман кун пулман, пӗлтерсе ҫырман кун Пичет министерстви Порфирий Васильевич Афанасьев. Виталий Петрович хӑй ҫак таранччен кам пулнине, мӗншӗн кӗрешнине Питӗ лайӑх хӑйӗн сӑмахӗнче каласа пачӗ. Вӑл чӑнах ҫапла. Паян ун, тен, кӑштах ҫынсем мухтанине ытларах итлесе лармаллаччӗ пуль. Анчах вӑл чунне, чӗрине ыраттарсах хӑйӗн нушисем ҫинчен, хӑйӗн кӑна мар, пӗтӗм чӑваш пурнӑҫӗн, чӑваш тӗнчин нушисем ҫинчен каласа Пире каллех вӑратма пуҫларӗ, чӗртсе ячӗ. Ку чӑнах ҫапла. Пӗтӗм пурнӑҫ тӑршшӗпе пирӗн Виталий Петрович кӗрешӳҫӗ пулнӑ. Вӑл пире ҫавӑн пек чан ҫапса ҫынсен ӑс-тӑнне, чунӗсене вӑратакан ҫын пулнӑ. Шуралатпӑр пуль, Кукшана юлатпӑр пуль, анчах ватӑлмастпӑр. 33 ҫул каялла эп ҫак Шупашкара килсе кӗрсессӗн эпӗ калаҫса курнӑ пӗрремӗш ҫын вӑл Виталий Петрович Станьял пулчӗ. Вӑл «Коммунизм ялав» редакцинче пулса иртрӗ ку калаҫу. Ун хыҫҫӑн эпӗ Геннадий Федорович Юмарта куртӑм. Каярах кунта куҫнӑ Юрий Айдаша ҫитсе куртӑм унӑн хваттерне. Тен, ҫавӑн чух ҫак виҫӗ ҫынпа, виҫӗ хальхи чӑваш улӑпӗпе, пулас улӑпсемпе калаҫман пулсассӑн, тен, ман ҫакӑнта килес шухӑш кӑшт урӑхларах та пулатчӗ пуль, тен, пулмастчӗ те пуль. Ҫавӑн хыҫҫӑн ҫак ӑслӑ та мал ӗмӗтлӗ, чӑрсӑр ачасемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн ман тӳрех шухӑш ҫуралчӗ. Ман ниҫта та мар, Шупашкар анчах каймалла. Ҫакӑн пек ӑслӑ, ҫакӑн пек хӑватлӑ, ҫакӑн пек ҫутӑ та ӑшӑ ҫынсемпе пурӑнасси вӑл хӑех питӗ пысӑк телей тесе шутларӑм эпӗ. Ҫавӑнпа эпӗ пурнӑҫра пӗр хут та, пӗр кун та, пӗр самант та ҫак юлташсемпе туслашнӑшӑн пӗрре те кулянмарӑм, халӗ те савӑнса анчах пурӑнатӑп. Виталий Петрович пӗлтӗр пирӗн яла ҫитсе курчӗ. Эпир кунта Михаил Николаевич Сачкова Людмила тата ытти юлташсемпе пӗрле Тутар ҫӗршывне, Самар ҫӗршывне ҫитсе куртӑмӑр. Уншӑн та Виталий Петровича тавах. Унта та эсӗ пирӗн литературна, ҫав мана та питӗ пысӑк ҫӗклесе ҫӳрерӗн. Хӑвӑн сӑмахусемпе те кайран таврӑнсан хаҫатсенче те, радиопа, телевиденипе те питӗ ӑшӑ сӑмахсем каларӑн. Тен, хӑҫан та пулсан хам ҫав пекех ҫав парӑма таврайсассӑн каллех эп телейлӗ анчах пулӑттӑм. Темех параймастӑп, сехетӗм ҫук. Хамӑн кӗнекене паратӑп. Ӑна та пӗлетӗп, эс мана тахҫан сӑвӑ халаланӑччӗ. Ҫак тӳре-шаралӑхран ху каланӑ пек каласан, тӳре-шаралӑх ӗҫӗсенчен мӗнле те пулсан хӑпайсан, хӑҫан та пулсан, хамӑн парӑма тататӑпах. Ҫак папкӑра пирӗн пичет. комитечӗн чи ӑшӑ сӑмахӗсем. Унтан тата хамӑр патриарх Яковлев кӗнекине парсассӑн та питӗ лайӑх пулӗ тетӗп, мӗншӗн тесен ку вӑл пирӗн кӗнеке издательствин продукцийӗ. Эпир ӗҫлекен пичет комитечӗн кӗнеке издательствин продукцийӗ. Тав сана, тӑванӑм, вӑрӑм ӗмӗрлӗ пул. Ҫавӑн пекех ҫынсене пӗтӗм ҫӗршывӗпех чунӗсене вӑратса ҫӳре. Тӗрӗсех каларӑн, пайӑрланса пӗрлешме пирӗн тахҫанах вӑхӑт ҫитнӗ. Кунта эп куратӑп, Белорусси чӑвашӗсем, чӑвашсен представителӗсем те, тутар чӑвашсен представителӗсем те пур. Иванов Сӑвар хаҫатӑн тӗп редакторӗ килсе ларнӑ, Владислав Никитин Белоруссирен килсе ларнӑ. Питӗ паттӑр чӑваш, эсир ун ҫинчен пӗлетӗр. Вӗсем ҫинчен пирӗн хаҫатсем нумай ҫырчӗҫ, радио, телевидени нумай каласа пачӗҫ. Тавах, нумай пурӑн, телейлӗ пул, ҫемьере килӗшӳлӗх пултӑр, ачу-пӑчусем телей пулччӑр. Ӳссе ҫитнӗ чухсем. Хисеплӗ Виталий Петрович, эпир сире кӗнекесем тӑрӑх ҫеҫ пӗлеттӗмӗрччӗ. Ҫавӑн пек Шупашкара килсе сире курма телей пӳрчӗ пире. Ҫак самантпа усӑ курса юбилейпа саламласшӑн. Сире иксӗлми телей, ӗҫпе пысӑк ҫитӗнӳсем, вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Кунта халӑх каламаран пулмалла. Пирӗн программа пысӑк та тӑнӑ пулсассӑн хам ҫакӑнта тӑтӑр. Тухӑр та рерӗн-рерӗн тесе саламлар. Конференци пӗтмест, малалла пырать. Кунта, кунта. Ыттисем тӑрӑштарла. Ял каларӑшне пӗрер сусмет кашнине. Чӑваш ҫынни, чӑваш ачи, чӑваш сасси, чӑваш чӗлхи, чӑваш йӑли, чӑваш сӑнарӗ. Эсир пур, ҫук мар. Виталий Петрович Станьяла хамӑрӑн мухтавлӑ ентеше 60 ҫул тултарнӑ ятпа Пӗчӗк Сӗнтӗрӗн пысӑк чӑвашӗ, пирӗн сумлӑ Виталий Станьял, Шупашкар тӑван енӗн канашӗ, ыр сунать сана ҫирӗп вӑй-хал. Савӑнатпӑр санпа, мухтанатпӑр. Эс поэт, журналист та ӑсчах, яланах пултаруллӑ та паттӑр, Кӗрешӳ хирӗнче яланах. Эс мӗн чухлӗ хӑват илсе килтӗн, вӑйсӑрланнӑ чӑваш тӗнчине. Ача-ҫиҫӗм те, тӑвӑллӑ ҫил те чарас ҫук унӑн ҫутӑ ҫулне. Саламлатпӑр сана, ыр сунатпӑр. Ут та ут утмӑлшӑн ҫитмӗлелле ҫунат сартӑр, чуну ҫамрӑклантӑр, ҫамрӑк чунӑн чӗре ҫӗре ҫитмелле. Хӗрӳллӗн ыталаса Шупашкар таврашӗн ертӳҫине Ентешлӗх канашӗн ҫыннисем. Чӑнахах та, Виталий Петрович, эсир сумлӑ, питӗ пысӑк, маттур чӑваш ачи. Эп яланах калатӑп, хама телейлӗ ҫын тетӗп. Ҫакӑн пек ырӑ, пысӑк, сумлӑ ҫынсемпе ялан пӗрле Ӗҫлеме, утма сывлӑх пултӑрччӗ сире. Виталий Сталин ял ятне йышӑннӑ. Ҫавӑнпа пӗр поэтӑн сӑввине Исламышне каласа парас кӑмӑл пур. Кӳренместӗп ялта ҫуралнишӗн. Намӑс мар калама ял ятне, пӗчӗкрен ҫуратса ӳстернишӗн тав тӑватӑп тӑван кунӗне. Намӑс ан пултӑр ялшӑн. Леонид Фадеев сӑвӑҫ ял хуҫалӑх министерствинче пысӑк тӳрере ӗҫлет. А калаканни Ҫӗн Шупашкартан, Патшалӑх Канашӗн депутачӗ унӑн тӑхлачӗ. Виталий Петровича нумай калас сӑмахсем. Эп ӑна сывлӑх сӗнетӗп. Сывлӑх пулсан вӑл пире тата савӑнтарӗ хӑйӗн ӗҫӗпе. Хуҫалӑх академийӗнче кафедра заведующи Николай Иванович Васильев Салабайсем ман кӳршӗ ялта. Виталий Петрович, эп хам ҫамрӑк чухне Виталий Петрович Станьяла только кӗнеке тӑрӑх ӑна пӗлнӗ. Все-таки юлашки вӑхӑтра Хальхи вӑхӑтра лайӑхрах Виталий Петровича пӗлсе, пӗрлеш тесе, пӗрлеш тесе юлашки вӑхӑтра ентешлӗх Ҫавӑнпа та Виталий Петрович сире паянхи кун кун ятпа питӗ пысӑк салам, питӗ пысӑк сывлӑх, реклӗ пулӑр, ан ҫыртӑр. Акӑна аса илтӗр тепӗр чухне. Борисов пулчӗ Никита Бичурин ҫуралнӑ Типнер ялӗнчен. Питӗ пуян чӑваш тата ырӑ юлташ. Хисеплӗ ентешӗм, Петрович, Хисеплӗ юлташӑм, кунта сире... Хурӑнташӑм Андрей Иванович Михайлов, журналистсен союзӗн ответственный Кунта сирӗн ӗҫ-хӗле питӗ пысӑк хак пачӗҫ, каларӗҫ. Анчах та эп ҫавна каласшӑн. Эсир те журналистикӑра 50 ҫул ытла вӑй хуратӑр. Ҫак кунсенче эпӗ кӗнеке палати урлӑ эсир миҫе корреспонденци, статья, очерк шутлама тытӑнтӑм. Шутларӑм-шутларӑм та 500-е ҫитрӗм те шухӑша карӑм. Шухӑшласа тупаймарӑм. Халь те тӗллев лартрӑм. Тепӗр юбилейччен шухӑшласа тупатӑп. Эсир журналистикӑра пысӑк ӗҫ шута илсе эпир ку ыйтӑва хамӑр правление пӑхса тухрӑмӑр. Правленинче пӗр сасӑллӑ пулса сире эпир Хисеп ӗҫӗнче чылай хушӑ ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн хисеп грамоти парас терӗм. Ну, кстати, журналистсем союзӗнчен сире лотерея. Лотерея мар, долларсемпе парать. Пысӑк хутран ҫак пӗчӗкки хаклӑрах. Вот мусула ҫитӗнсе ан кулян, эп, например, вот мусула ӳкнӗ ҫын, Эпир утмӑлшӑна тесен хамӑр рет ӳссе пынишӗн питӗ пӗлтеретпӗр. Пирӗн наци музейӗнчен вара эсир вӗрентсе ларнӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑн пирки сире юратса ҫак хитре папкӑра паян мӗнле лайӑх сӑмахсем каланӑ, ҫавсене халь паяна пӗтӗмлетсе халӑх сисмесӗрех пӗтӗмлетсе ҫырса килсе ӗлкӗртӗмӗр. Ҫакна илме ыйтасшӑн. Ҫавӑнпа пӗрле чӑвашсен тӗррине ҫырусене тата малашне пирӗнпе ҫавӑн пек музейпа туслӑ ӗҫлесе пыма вӑй-хал Хисеплӗ Виталий Петрович, сире чӑваш чӗлхине чунтан чӗререн хисепленӗшӗн, хам тантӑшсен ячӗпе, пӗтӗм чӑваш ачисен ячӗпе чӗререн ырлӑх-сывлӑх сунатӑп тата ҫав пекех пире те ырӑ суннӑшӑн, пысӑк ҫӗнтерни ҫийӗнпе тивӗҫсе тума пулӑшнӑшӑн тата 100 ҫула ҫитсе, 100 ҫултан иртсе ҫырса пыма ручкӑпа тивнӗ ҫавӑнпа хам ҫырнӑ кӗнекене ырлӑх-сывлӑх чӗререн Ырӑ ҫыннӑмӑр кӑвар чӗреллӗ Виталий Петрович. Эпир Шӑмӑршӑ калаҫать. Эпир Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи таврапӗлӳҫӗсем сана ҫуралнӑранпа 60 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ырлӑх, пурлӑх сунатпӑр. Санӑн яту паянхи кун чӑваш ҫӗрӗнчи мӗнпур хастар та чӑвашлӑха, тӑван халӑхӑн иртнӗ кун-ҫулне чунпа ӑнланса та чӗре патне ҫывӑха хурса пурӑнакан вуншар-вуншар ҫынна пӗрлештерсе тӑрать. Ҫемьере телей пултӑр, кӗсьере мул пултӑр, тус-юлташсен йышӗ хутшӑнсах пытӑр, ҫапла пултӑр. Юбилей ячӗпе чӗререн салам тунӑ тӑванӑмӑр. Виталий Петрович, кайсан ҫакӑнта ларса пӑхмалла пулать пуль унта пӗчӗк хӗлхемсем килнӗ пӗчӗк юрӑ-ташӑҫӑсем.